Asina einan ku nos tin un splash day, pues e ora einan nos tin inflatables nan ku nos a pone riba e tereno di skol mes, pa asina einan komo e ultimo aktividat e muchanan por disfrutá na skol mes. Wèl, e idea akinan a bini pa nos hasi algu diferente, algu en bes di sali for di e tereno di skol, dikon nos no ta hasi uso di nos tereno di skol ku ta basta amplio i hasiendo algu leuk ku e muchanan lo bai gusta. Nan por tira otro ku awa, nan ta slep, nan ta pasa dushi. I e i e parti bon ta ku mi no ta bes ta separando nan segun klas. Dus abo ku bo friends bo sa uni anto nos ta have fun. Esaki ta full e skol of un parti di e skol? Esaki ta un parti di e skol debí ku vierde klas a keda kla, dus e ora nos tin di eerste te ku derde klas. Kiko tur bo ta hasiendo awe? Kiko ta e plan? E ta un di skol normal pero ku aktividat? Korektamente, nos tin un dia enkele ku nan ta kompletamente dediká na aktividatnan di awa. Nos a haña diferente donashon, entre otro por ehèmpel nos a haña di Dunkin Donuts, nos a haña di juice di Minute Maid, nos a haña di Superfood, nos a haña di Super Do It Center, nos a haña hopi donashon kaminda ku nos por a hasi e dia akinan algu realístiko. Kuma bai ke aña skol mes? Ta bayendo bon o ta kabando poko ku su? E aña ta bayendo hopi bon, nos no por keha, nos tin 70% di graduado, nos alumnonan ta bayendo bon tambe di eerste te ku derde klas, dus awor aki nan esaki ta e siere di e aña eskolar 25, 26. Kon pa boso bai ku e reto di nos generashon aki? Kon ta bayendo ku e enseñansa? Boso ta trahando duro pa nan? Esaki semper ta keda un reto, tur dia di nobo, anto p'esei tur dia di nobo nos ta purba bin ku algo ku ta motivá nan, algo ku ta yega na nan, anto nos ta kere hasiendo kosnan asina ki nan tiki tiki nos ta bai logra enkele ke meta ku ta pa nos tin nos muchanan den kas i ku nos por logra tambe ku nan ta studiando. Nos tin hopi hendenan di komersio ku a koperá ku nos, a hasi donashon i tambe henter mi tim. Mi ta hopi kontento. Mi no mi no ke menshoná nòmber di ningun kolega, pero esnan ku tabata den komishon a hasi un tremendo trabou i esnan ku a yuda awe mas mas aun. Mi ta hopi kontento ku tur mi koleganan.